Ta ni maw. I vekpi in a dingto zizia ni ei, Topa min phat khawm zizia dingin ah, Topa hoihnate pulak khawm zizia ni maw. Tuni takin ah khatvei Topa in ah eite hong kaikhawm kik ahih manin ah nakpi takin ah i biak Pasian minthanna ngah ta hen. I Topa tungah i lungdamna zahzah in ah, khatvei ki-apna nei khawm ding hi hang. Tuni tak i biakpiaknate Topa hopihna khat teitei ngah nadingin suakta sa in i ciah ngiat nadingin i vekpi in ah lungsim sung Topa nei zongin ah, a gingkhia nei zongin ah, suakta takin ah Topa mai khatvei ki-apna i vekpi in nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, Topa Pasian, nangmah na hoih Topa. Nangmah hun manpate nangmah nong ngahsak hi ahih manin Topa na tungah lungdam ing. Nangmah kote hong tonpih lo hi lecin Topa kote nuntakna nangma khut sungah om a, kote khut sungah om kei. Ahi zongin Topa nangmah nong tonpih, nong kalsuanpih, nong kituahpih hi. Topa nangma hoihnate ni khat khit ni khat nong musak a, nangma kammalte Topa Pasian nangmah nong tung a, Topa na hoihnate kote tung kicingsak ahih manin zong lungdam. Tuni takin zong nangma biakpiakna khat takin kong nei ngiat hi. Nangma Kha Siangtho in suakta takin kote laizangna sem inla, kote kisapna, kote ka theih loh hangin Topa nangman na thei zaw lai hi. Tua a thei Topa Kha Siangtho nangman ko mimal in ka sia nuntakna hong lawng ngiat ta inla, Topa lungsim a kihen mite suahtakna hong ngahsak inla, nangma sungah suahtakna thak Topa, nangma hoihna thak Topa, a thanei mite thathak ngahna tawh i lamzongsak ta in. Ka kipat a laza tawh nangma Kha Siangtho in tonpih ci Jesu Khazih min suang i thu in ko ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho mun khat sim pak ni maw. I vekpi in ah sim khawm ni na, Late nambat 9, tang 9, khatna le nihna maw. I vekpi in ah sim khawm ni, khat, nih, thum. Ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ko ding a, na bawl a lamdangte khempeuh ka gen ding hi. Nangma hangin nuamin ka diang ding a, na min phatna ka sa ding hi. Sang Penpa aw. Amen. Halleluiah. Eite dianna bang hang hiam cih leh Topa in eite ama hoihna tawh hong tuamin hong lungdamsak ahih manin Topa tungah lamin ah Topa phat dingte hi hi. Amen. Bang hangin khut bengin ah, bang hangin Topa tungah lungdam ko ding hiam cih leh Topa suahtakna hong pia in, tawntung sihna panin tawntung nuntakna Topa in eite hong kha hi. Amen. Tua Topa tungah lungdamna zahzah in Topa tungah lam diang cin ah Topa mai-ah lungdam takin kipakin Topa phatna nei khawm ziahziah ni. hi ute naute. Amen. Tua Topa phat khawm sia sia lai ni. Halleluiah. Ute naute, eite biak Pasian dang, amah tawh kibang kuamah dang om lo hi. Tua i Topa in vantung le leitung na khempeuh, li le khate, leitung bup, na khempeuh a piangsak i Topa hi. Eite biak Pasian in a nungta tawntung Topa hi. Kumpite kumpi, zato mangpite zato mangpipa hi. Tua Topa i lungsim khempeuh tawh nang bang kuamah om kei ci-in Topa mai-ah, Topa pahtawina kha veve. Nang bang kua dang om lo hi. Sun lei le thangvan ah zong thupi tak vaihawmna khempeuh tangtawn, tangtawn. lian zaw dang om lo hi. A hoih penpen, a lian penpen Topa in nang le kei a neu penpente hong phawk kha hi. Bangmah lopite hong phawk hi Topa hi. Ama itna tawh hong tuam Topa hi. Ama neih bang lungsim, ama neih bang siangthona hong neihsak nuam tawntung hi Topa hi. Tua Topa pahtawi khawm lai ni. Tua Topa hoihnate ngaihsun kawmin Topa mai-ah lungdam kohnate nei khawm lai. Kumpite Kumpi, Topate Topa, vantung le leitung a hoih pen ahi. A lian pen zong ahi. A hoih pen le a lian penpen Topa. A hoih pen le a lian pen Topa. A neu penpen Topa. Kumpite Kumpi, Kumpite Kumpi, Topate Topa. A hoih pen, a lian penpen zong. Nong phawk dingin kote bangzah paipi lo Topa. Tawntung pan tawntung dongin Topa nangmah ka hong pan tawntung ding uh hi. Nangmah in a lian penpen, a hoih penpen na hi a, kote bangmah lopite nangmah nong lamsang a, nin pawl panin nangmah nong lamto a, leivui panin nong dawmto hi. A sanna lamah hong khah Topa nangmah hi teh, na min panin Topa cim thei kei ung Topa. Nangma hoihnate ko a ding kicing ngiat ahih manin nang itnate nangman a thak a thakin nangman musak lai ding ahih manin zong Topa lungdam ung. Nangma biakpiakna phatna tawh Topa nangma mai-ah Topa hong kilui kia lungsim na tate khempeuh nuntakna khempeuh nangma mai-ah a siangtho lamte sak ta in. Jesu Khazih min suang thu in kong kiau hi Topa Pasian aw. Biakpiak khut beng sese. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia in. Topa phatna, biakpiaknate, thusinnate, tuni Topan ah hong zawhpih a, i gelnate Topan thupha hong piaksak a, thu limci la limci limtakin zong i za i ngai a, Topa min phatna i neihna khempeuh zong Topa minthanna hi takpi ding hi cih lamen hangin ah, tua i phat Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. En zani a kipanin ah thunget zia ding ahi zongin, in nupite papite inn sungah Pasian hong piaksa thuphate tate makaih zia ding ahi zongin, nupa kikal ki-it zia ding ahi zongin, tu zingsangin ah khangnote, Daniel-te lawmta bangin ah Topa mangngilh lo a, bang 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 i phu zongin ah Topa i masak ding ahi zongin, nitak lamin ah, Topa sungah i nuntakna ah a thupi penpen i omna i tel theih nading, nang koi munah om, dangkamang, tumang, tamang nih tegel tawh, tuni-in ah i kigen a, tua bek tham lo-in ah Topa Pasian pen khaici vawhpa hi a, a khaici ahi amah kammalte hong vawhna ah lamgei-ah pawlkhat kia hi, suang lakah, ling lakah pawlkhat kia hi, leihoihna pawlkhat a kia om hi. Tuni-in ah zong a kivawh Topa kammalte i lungtang ahi leihoih ah kiat ding nakpi takin ah thupi ding hi. Tua ahih naknak ah leh Topa kammal khaici in zung thukha nuamin, po nuamin, palh nuamin om ahihna thu i telsa hi a, tuni-in ah Kha Siangtho kimakaihsakin, Kha Siangtho kilamlaksak a, i nuntaknate Topa sungah ki-apin ah, i thusinna khempeuh lungngai khawmin, tuni takin ah Topa phatna i neihnate bek tham lo-in ah, den cianga i zak lai ding Topa kammalte hangin ah, mimal kimal in ah Topa sungah Topa kammalte posak ngialhin, tua pen hong palhkhia a, a gahgah mimal kim tungah i muh nadingin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin ah hun le a nuntaknate, Pasian sathau nilhnate iksik lo takin ah tuni-in ah eite tawh Topa na hong sepkhop Siapa Pute nupa tung ahi zongin, Toshima ngai zongin, mah tawh, en, amau pa teng om khawm thei, om thei lo. Daniel zong a ut lo hi peuhmah lo-in ah, en, amah zong, amah i nasepna vai tawh om thei lo. Ahi hang, a innkuan un ah Topan hong zatsak semsem hen la, mailam ah a maban a kalsuanna, a sep a bawlna khempeuh zong Topan hong ompih ngiat ding i thungetna hi cih tua pulak nuam hi hang e. En, Topan ah tuni hong pai mimal kim khempeuh Topan thakin ah thupha hong piaksak hen la, i thungetnate, i thugennate om mah bangin ah, i zakna khempeuh, i ngaihna khempeuh guaksuak het lo a, dawimangpa'n hong guksak het lo a, Pasian minthanna a hi ngiat nadingin ah, a neu pen panin ah a lian pen dong Topan ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. En, tuni thu tampi i gen nawn kei ding a, en, tua ni nih sung i gelna sangin leh i ngaihsutnate sangin le khuahunte a kipanin hun le nite naite, gimna tawlna zong om lo hi lo napi in ah tuate Topa in ah thathak hong guatsak a, in siapa mahmah zong in tha bei lo in, Topa in ah tha hong guatsak nakpi takin ah lungdam hang a, tua mah bangin ah hong pai a neu a lian in zong nuamsa in Topa hong piak pumpi a ding a nek le dawnte zong in nakpi takin ah hong bawlsakte zong lungdam hang in ah, a nek dawnte zong sung le lai tawh kilem lo cih peuhmah om lo. Kilem lua kisa naupangte bang tai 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 hat lua mah tawh. Nupi papite zong maitai taka a kinui zo hi in ah nakpi takin ah lungdam hi hang cih pulak nuam lai hang in ah, tua mah bangin ah a nai a gamla pan a hong pai sanggam u le naute, Topa thu lunggulh a hong pai khempeuh Topa mah in ah a thupha guah bangin ah hong zusak in, hong posak in, hong palhsak ngiat ta hen cih hih lai panin ah ZACC pawlpi min tawh hong pai mimal khempeuh tungah thupha a kipai nuam hi hang e. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In zing ciang pen sun nai 2 a kipanin ah biakinn ah kikhopna hun a nunung suak ding ngai ve maw, zing ciang pen bel. Tua hi ciangin ah tuni a teng a ban zom a hong pai lai ding ahih manin ah, in zing ciang zong i vekpi man ah i kim nading hong zawn phapha lai ing cih tua hong pulak nuam ing ei. In siate pen cidam a leh Nipi khuang ni pawlkhat thawh ma pai ding dan hi. In vanleng kua in ah nai 7 khawng a tun loh phamawh ding dan ahih ciang maw, pawlkhat tho nai lo mek ding ahih ciang mah tawh. In tua hi ciang nai 7 a vanleng kua in ah pai ding ahih manin ah, an nek sap nopna ahi zongin khat peuhpeuh a omte lungdam mahmah hi cih siate tungah tangin ah zong kong pulak nuam a. In sunsiah a tun nuamte in ah zing ciangin ah biakinn ah hong tawi le uh cin siate in hong puaksak ding hi cih zong hong pulak nuam ing ei. In ah tutung an nekna tawh kisai pawlpi nupite hanciamna tawh hong vaihawm uh hi in ah, nupite tungah zong Topa'n thakin ah thupha hong piaksak hen la, nupite vaihawmna tawh a sep a bawlnate ah, amau makai teng bek hi lele ci a gen lo a, pawlpi sungah om nupi khempeuh mah in ah hanciam a i kihelna khempeuh Topa in ah a zah tampi in ah hong thuksak ta hen. In tutung pen pawlpi khempeuh, pawlpi khempeuh ka cih ciangin ah i Washington sungah om pawlpi Spokane te zong kisam, Portland lamah te zong kisam in ah, a yang in ah manlahna a tuamtuam tawh a i theih zah i ciang bang hi bah ding a. In kim le pam pan a pawh hi Seattle a om pawlpi khempeuh zong kisam hi a. In tate ei ZACC pawlpi sungah zong a neu lian in ah kihel ding cih ngaihsutna nei in a yang in ah, an huan ben ben ci in ah bangmah te leh keiman hong kipia ning hong cih tak ciang a, a ki-order sa teng zong a ki-cancel kik hi zen ei ve. En hih bangah a kipiakkhiatna a nakpi takin ah thupi hi cih pen hong pulak nuam ing. Bang hang hiam cih tak ciang Pasian a ding cih pen phaltaka i kipiakkhiat pen a thupi mahmah ahihna tua pen hong pulak nuam phapha ing. Mailamah zong Pasian nasepna ah kipia nuam i hih ngiat ding pen nakpi takin ah tha hong pia nuam lai ing. In Pasian a dingin ah sep loh, on lohna cih peuhmah om lo a, ei a dingin ah sep theih nading Pasian in lampi honsa om hi cih zong hong phawksak nuam lai ing. Tua mah bangin ah a huh a panpih khempeuhte ahi zongin, in hi takah a den ciangin ah zong vanteng khempeuh tuah kul ding ahih manin ah khangnote in zong ciamteh in mah tawh i tutphah gualdan dingte khangno makaite in ah hong thei hen la, zing ciangah i biakinn ah, i biakinn cih ciang a tungah maw sanctuary ah zang ding ahih manin ah i vanteng khempeuh sen loh phamawh ding. Tate a kisam bangbangin ah tansin i cleaning pen khangnote in zong hong theisiam a, hong hanciam ding uh tua zong a kivaikhak khawm hi lai ni in ah. In thudang gen ding tampi om nawn kei in ah, Topa min phatna nei nuamte zing ciang service hun ah maw. In tuni tak pen tun nai 6 le lang hi ta in ah, in siapate zong zani a kipan in ah, amau schedule hi lo, ei schedule tawh hong paipih tantan in mah tawh. In a gim a tawl, gim ing ei tawl ing ei ci lo in ah, hong hanciam in ah Topa in zong hong semsak zo hi mawk ei teh, Topa tung ahi zongin ah siate tung ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam hi cih pawlpi tangin ah hong gen nuam phapha ing. Khai leh tu in ah i ngaklah mahmah siapa a sam hi panin ah khutbetna tawh sam in ah a tawp dong siapa in ah hong makaih suak ding hi. Tuni takin ah ei thugen ding Matthew a lian 13na sung na na en ni in ah, Matthew a lian 13na. A neu 45na, 45, 46na. Matthew a lian 13, a neu 45, 46. Pasian thu na ngai ni. Vantung gam in summet bawl khat in, ahih kei leh, summet bawl khat in kep manpha mahmah a zon tawh kibang a, amah in kep hoih mahmah, manpha mahmah a muh ciangin ah, amah paipah vingvengin a neih khempeuh zuakin tua kep a lei hi. Khatvei sim kik ni. Vantung gam in summet bawlpa in ah kep manpha mahmah zong a zonzon tawh kibang a, amah in tua kep manpha mahmah khat a muh tak ciangin, amah paipah vingvengin a neih khempeuh zuakin tua kep a lei hi. A thu siangtho Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah kep tawh kisai tawm khat na na enkhawm ni-in ah, dihdih laizang i Lai Siangtho sim la tom mahmah ven cih ding hi leh kilawm in ah, Topa in ah a thugentehna ah vantung gam cih zat hun nei a, Pasian gam cih zat nei a, tuate a kibang in ah ki-enkhawm hi. Aman ah bang hanga tua i muh loh gam, ahih kei leh i tel theih loh pakpak gam pen, bang hanga hih sum zon khawng, ahih kei leh sum kisel khawng, kep khawng, tua tawh genteh hiam cih leh, Topa hun lai-in ah ama kim le kianga van a kizuak, ahih kei leh a kimu pahpah theite, aman tua tawh na genteh gige hi. Tuni-in ah tua tawh kisai-in ah bangzah hiam na enkhawm leng ci-in ah, kep tawh kisai tam lo na gen ni-in ah, kep pen a masa in ah, oyster, an sai khawng a i pai tak ciangin oyster i cih pen, tua pen in ah amah tuitaw lamah om hi-in ah, an a nek ding ciangin a kam na ka a, tua a kam hong kat tak ciangin ah, a an nek ding hiam, a tui dawn ding bek pen na ngah lo-in ah, sehnel maw, suanghum tang khat maw, ama cinel sungah lut kha citciat hi. Tua bang hong lut khak cikciat tak ciangin ah, tua oyster pen in a kam hong cip in ah, a kam a cip ciangin ah, tua ama cinel laizang pawl khawngah, tua suanghum khat maw, ahih kei leh sehnel a hampha mahmah khat maw, tua pen a na ngah tak ciangin, amah in nopmawhsa mahmah in ah a cilsia hi. A cil hong siat pen, tua bangin ah a cil hong siat, tua banga hong siatsiatna panin ah tua kep i cih pen hong piang hi. Genna khat, tawm khat gen lai leng, i khedap sungah suanghum tang khat khawng hong lut khak ciangin ah, dongkholh mahmah hi. Eima tuatna ah tua suanghum pen gol mahmah dingin kingaihsun hi. Bang hang hiam cih leh hong do laklak mawk ahih manin, tusukin tua a suanghum pen i khedap suah in en leng, a suanghum na neu mahmah hi. Nang phawk leh a suang kikal pen na kigamla mahmah hi. Hong do kiukiu ding Pasian in ah i nuntakna khawngah na koih thei a. Hih lai-a kep bangci a kibawl hiam cih leh, kep pen suang a lut loh nadingah, suanghum, sehnelhum, ngasa guh nen maw, tua a lut loh nadingah a lut tak ciangin, oyster pen in ah nopmawhsa lua mahmah ahih manin ah, a ciltui a siat, a ciltui tawh a tuam den, tua panin ah kep hong piang hi. Tua pen Tua pana i theih ding pen kep i cih pen natna pana hong piang hi. Nat thuakna panin hong piang hi. En bel thu i nget ciang Topa hong nasak peuhmah ken cih lamin pai hi hang. Tua zong a sia cihna hi zenzen lo hi. Ahi hangin Pasian in ah ama sangin ah, a kammal na na ciamteh ding uh, ama sangin ah, Pasian sangin ah, hih khawngah American sangin ah kikah hi. Ahi hang vantung sangin ah kahte a dingin ah Topa in ah i lai a haksat hun hong pia thei hi. I lai haksat hun hong pia thei hi. Tua hangin Philip Yancey in ah a laibu gelhna ah hih ci a gelh hi, nupa kal thu a genna ah. Aman na zi maw, na pasal maw, a cih hak mahmah na ngah leh Pasian in na sang lai haksasak hi ci-in tuat inla lungkia ken ci ve man. I lai sin, i sang kahna Topa in ah sin ding a khauh zawng pia hi ci ahih manin tua in lungkia ken ci. Tuni-in ah tua kep pen hih lai-a tu laitaka kong lah leulau pen leitungah kep a, a lian penpen a a kingaihsun hi. Leitung bupin hih zah hih ci-a lian a muh lamdang a sak uh hi. In hua zah a lian hong kibawl nadingin ah amah tua oyster pen in ah nopmawh a sak a, a cil tawh tua nopmawh a sakna a tuam den, a siatsiat tua panin hong piang hi. Ute naute, i nuntakna ciatah nopna i ngah sangin ah haksatna i tuahte kimangngilh lo zaw a, tua mah bangin haksatna i tuahte in ah mi hong suaksak hi. Joseph nuntakna bang en ding hi leng, a gim a tawlna teng khempeuh hangin ah amah Pharaoh nuai-a nasem ding a tun theih nadingin ah a sanggamte tung pan ahi zongin simmawhna, tawlkhatpi mah simmawhna, banga kawkhuak sunga paihna ahi zongin, zuakna ahi zongin, tua mah bangin Potiphar zi in ah thong a kiat theih nading ci-in ah ama nopmawhna teng a sel nadingin hih pa in ah hong luppih sawm hi ci-in ah ama mawh lohna vive tawh paipai in ah maisak zawhna hau mahmah ta cih ciang Pasian in ah a za khangsak bek hi. A maisak zawhna a sanggamte tung a maisak zo, Potiphar zi tung zong maisak zo. Tua ciangin ah tua thong sunga mang a khiatsak, kum nih sinsen a mang khiatsak zawh ciang zong a man pai napi, tua a mang khiatsak pa kiangah zong nang tungah hamphatna kumpi in na sep ngei hong sepsak tak ciangin zong hong mangngilh ken ci napi, kum nih sinsen mangngilh behlap lai hi. Ute naute, tua bang teng khempeuh zawh cianga amah Topa in ah Mikang pau le season ta, zattak ta ci-in ah makai in koih mawk hi. Ei utdan hi leh bel Topa kuaman hong simmawh lo ding a bul pana kipan. Inn sung zong a nuam mahmah hong piangsak ding. Ci zong na vet lo ding. Leikhuk khawngah kikhiatte pawl om lo ding. I sanggamten zong hong zuak se lo ding. Potipharte inn khawngah sila a lut lo ding. Mate. Thong sung khawngah tang dihdih lo ding. Ahi hang maw, Malay thong khawngah i kiat zong Pasian in deihna nei hi gige kha ding ei ve. Tua bek hi lo, Malay khawnga an sai khawnga na nasep uh pen hih lai-ah hamphatna hong tampi hong om mawk ei ve. Topan gam thumna thakhatin hong puak le bel i sandan haksa mai thei. Ahi hang Topan ah hong sat dikdek phot in ah ci ni in ah, lametna khawng hong beisak kiuhkeuh phot in ah, tua zawh ciang hong puak ziau zel e. Nang a hi kei, kei a hi cih nei ve Pasian in. Tuni nute naute, tua hangin ah hih lai-a kep manpha hong pian nadingin ah sehnel khat maw, ahih kei leh guhnen khat maw, tuate hangin hong piang hi. Oyster pen in ah tua nopmawh a sak mahmah cil a siatsiat pen kum thum sung khawng la hi. Kum thum sung khawng hoih takah a cil hong siat zawh tak ciangin tua kep i cih pen hong piang pan hi. khatvei khawng nihvei khawng hi ziau het loin ama dingin ah dongkholh mahmah hi gige. Ahi hang tua dongkholh a sak mahmah a saliva, a ciltui le tua cianga tua a muna a ci-al tuate khawng hong kigawm tak ciangin tua kep manpha i cih pen hong piang na hi hi. Tua hangin Late nambat 119na ah, haksatna ka thuak ma-in nang kiang panin lam ka pial pahpah a, ahi hangin kei a dingin haksatna ka thuak manpha zaw hi ci. Na thumaante ka sin theih nadingin nangma tung pana tua haksatna ka tuak pen kei a dingin ah metna hi. Ute naute, tua hangin Topa in ah tunin i Khristian nuntakna ah hih kep tung pana Topa nong sinsak nop pen mi manpha i suah nadingin ah gimna khawng, natna khawng, haksatna khawng Topa nang nong kihel kei peuhmah leh hih mahmah kei i cih ding pawlkhat hong phulsak hi. Kum 3 sung khawng mah a lak kep tua bangin na kibawl hi. Hih lai-ah kep pen a kibawlna tuitaw a kibawl hi in ah, piautak khawngah a nen khawng hong paikhiat pen thu tuam hi. Ahi hangin ah amah kep manpha taktak ahih leh tuitaw pek a kibawl hi. Kuama muh lohna mun a kibawl hi. Tuni-in ah i Khristian nuntakna zong maw, manpha taktak i suah nadingin mi muh lohna mun a kibawl ahi ve. I kikholhkhop khawng, phatna i piakte pen tha kipiak tuahna hi. Tuate in ah i nuntakna hong zangsak tuam hi. Ahi hangin Pasian in mi a zat taktak ding ciangin ah a kimu lohna mun ah ken khatvei khangnote in ah, Siapa aw, makai thusinna ah makaih zia tawh kisai in ah na gen nopnop maw, nangma lunghihmawhna bang hong gen in ci e. Pawlpi makai khangno, North East India a makaite in ah, ken David a kibawlkhiat dan, makai a kibawlkhiat dan gen e. Koi lai-a David in ah la phuah sin hiam? Koi lai-a amah in music tum sin hiam? Koi lai-a aman Goliath taltang a kap dinga miss lo ding, kha lo pelh lo ding cih tua koi lai-a sin hiam? Amah guaka tua tuu a cinna munah tua munte amah a sinsin na hi gige hi ve. Tua ciangin aman tua kumpi inn sunga vaihawm siamna khawng koi-a na sin hiam cihleh tua tuute a zuihzuihna pana aman a na sin hi ve aw. Tuni nute naute, Pasian in ah mi a bawl ding ciangin a kimu lohna mun khawng a bawl ahi ve. Cinatna lupna tung khawngah hong sek thei e maw? Ahih kei leh ei guak khawnga vai khenkhat, ei guak khawnga mawtaw tawh i paina mun khawng zong sek thei e. Kei guakin khatvei Dimapur panin Guwahati mawtaw tawh ciah in ah, amah nai 6 le cih kihawl hi in ah, a hiang tua la, tua ni-a ka tha bangin hong lungdamsak mahmah hiam cihleh, tua My Jesus, My Savior cih tua Hillsong te ah hong than tung lai hi in ah, ka la deih mah tua pen ah a thupi mahmah pen, "Nothing compares to the promise I have in you." Nang nong ciam maw, Pasian in hong ciam, nangma nong ciam promise te tehpih ding khat zong om vet lo hi ci e maw? Hong nusia ngei kei ning a ci pan, ahih kei leh hong tamasak kei ning, nang guakin hong koih ngei kei ning, hong mangngilh kei ning, tha hong pia ning hong ci pa in ah, ute naute, nothing compares to the promise that we have in Christ. Jesu Khrist a i neih tua hong ciamte pen ka tua ngaikawm a pai pen ka lungdam lua hi mai. Ka lungdam dan pen, nui kawm, thu ngen kawm, thu ngen i cih ciang mawtaw hawl kawm i cianga, mit bel kisi lo cihna hi photphot maw? A hianga, tua pen nai 6 sung, a nai 6 sung pen hong tom mahmah hi ve, tua bangin pai kha leng. Pasian tawh na kiho maw? Khatvei Pasian kiangah Topa, kei ka pianthak zawh kum hi tan ta hi a, na na ka sep zawh zong kum hi tan ta hi a, kei nang bang zo het lo. Gimhuai nong sa hiam bang kici thei ve. No zong na ci ngei uh maw? Topa, nang kong sut zawh loh dan. Maw, nang kong sut zawh loh dan. En eima tumtaka i tunna ciangciangah, bangci ding e, i mihing hihna, lungneu hihna, ahih kei leh lungtom hihna khawng kimu pahpah e. Ahi hang Topa, nang hong sun nuam ing, nang bang nuam ing, nang tawh kiho nuam ing maw. Ute naute, tua bangin Pasian in ah i mi, i pumpi sunga mi, Sawltak Paul in hiah Korintu pen ah, a pualama mi pen nisim in ah teek tektek kha inteh. Ahi hangin a sunga mi pen nosuak tektek hi ci e maw. Tua a sunglama mi i cih pen Pasian in i nuntakna, kha nuntakna, ama sunga nuntakna hong bawlpha, hong bawlpha zel na hi gige. Tua hangin a tua pen a kimu thei lohna mun a kibawl hi in. Ute naute, Pasian in zan hunah hong phot ciangin ah, Topa, bang nong gen nop om ahia, ci-in dong leu cin. Khat veivei i ihmut theih loh ciang nambat sim bekin a kibuai in a maw. Nambat khawng sim thei leng, za tung zel, tua cianga pil semsem ta, panthak zel cih bangin ah, ahi hang Topa bang deihna a hong phong na hia? Ahih kei leh Topa, na gen nop bang om hiam? Tuni in ah tua mi in a nuntakna uh ah Pasian sungah kho taktak i cihte, khalama mi picing i cihte in ah, tua mi muh lohna munah Pasian tawh kikholhna na na nei ei ve ua. Ei a pen, ei a pen a sia cihna hi lo. Ahi hang kibuk kim nai lo hi, ute naute. Khalama i picin nangte pen kibuk kim nai lo hi. Ko khatvei Dimnu tawh, Bethel Prayer Center kici pen ah training a kipiapia hi in tua munah. Tua tawh kinai a training pia ka hih manun ah Dimnu tawh va pai ni in ah, i banga thusinna i neih kik nading zong a mun va kham khol leng ci. Kinai lel ahih ciang ci mawtaw tawh pai ziau e. Ka pai uh leh hih lai-a Catholic nungak siangtho ci ni in ah, nuns te pen mi 40 gual in ah ni 7 sung banga a retreat uh, silent retreat ci ve vua. Pau lo ding. Amau pau lo bek hi loin Lai Siangtho kammal pen tawi in ah tua, a muk bek uh phun in hih ci a paipai in ah, thu ngenngen hi mawk, thu ngenngen, thu ngenngen hi mawk. An ne, mi 40 an ne, kiho lo. Kuamah mangpha kici lo. Tua a makainu in hong thei ahih ciang hong pai khiankhian in, bang thu hiam? Ko tu laitak ni 7 sung Pasian tawh kihona, Pasian aw ngai-a om hi ung ci ve. Ute naute, ei a pen a husa a ginngaih semsem le khami dana kituat hi a ngei. Ahi hang a daih sipsip a maw, a daih deuhdeuh a Topa aw siangtak i zak ding zong, tua zong kisam veve hi ve. Tuni-in ah gamdaina munah Topa in ah na manpha tampi na bawl a, tua lakah kep zong tuitaw ah kuama muh lohna munah hong bawl hi. Na lupna tungah, na sangkahna munah, nang guak lam siau a na paina munah Topa Pasian in ah tua bangin ah mi na bawl hi. Ute naute, a manphatna tawh kisai tam lo gen ding hi leng, kep pen en a manphatna kituat kha lo hi. Kep manpha taktak i cih pen 10,000 laka khat khawng na manpha bek a, a manpha taktak lo tampi na na om hi. A nen khawng peuh, ahih kei leh a kep dana kibawl, ahi hang a cihtak lo na tam mahmah hi. Ahi hang kep taktak, manpha taktak i cihte pen million lam na man hi. A million mah a na na man hi. Bang hanga tua gen thei hiam cih leh, hih lai-ah hiah Vitellius kici Rome general pa in ah, Aman ah galdo ding om. Ahi hang Rom kumpi in ah sum nei nawn lo. A sum khempeuh a bei laitakin galkap 10,000 val a ding, a nek a tak ding, a khasum ding uh tawh, tua ciangin amau va do dinga kuan dingte a kithawina tawh a nu kep khat bekbek zuakin ah tua tawh gal zo hi kici ve. Tua ahih leh Zangkung khawng a kizuak pakpakte pawl pen na hi khol lo dan ahi ve. Kang pian in ah, bilbah khawng a, khi khawng a, tau khawng a i zat pakpak a, tam man lo lo i cihte pen kep taktak pen amah na manpha mahmah hi. Hih lai-ah a tangthu tu May 22 ni-a ka muh hi in ah, Philippine ah ngasa beng khat in ah kep khat na na mu ei ve. Dena i muh masak pen hoihsa lo khol lo ei ve man. A cih nading thei khol lo ciang paih ding a lah hih na manpha khat hi kha zenzen le cin a lupna nuai peuh a koih e. A tua pen kum 3 kum 4 zawh ciang amah piang ding hi ta in ah, tua puaktaksa lo ei ve, tua kep pen a man. Puaktaksa lo in ah a local, a khuasung uh a tourist center a hih pen kep khawng mi in ah a muh nop khak zenzen le na kem un ci a na pia ei ve tua pan. Tua piak pen 100 million man na hi. Ka laisai lawmpa in ah a lupna nuai khawng a zawh ngeu in a kimawlpih ding a koih lele. A hiang 100 million man tua pa in khat, kep khat ahi ve tua. Leitung bup a kep lian pen, kep manpha pen ding a kituat hi. 100 million ong pian nadingin oyster khat in ah kum 3 sung na sa hi. Tuni nute naute, na manpha, i nuntakna ciatah na manpha. Ei nuntakna ah thuakna cih pen i gospel ah i deih lo hi. A diakdiakin Zomite in thuak vet lo a vantung tun sawm hi hang. Singlamteh a thuakpa a pen i metpih ding hi mah. Ahi hangin leitungah nong zuihna pen thuakna lo in ah kuamah in singlamteh kipua thei lo hi. Singlamteh pua ding cih limlim pen thuak ding cihna hi. I Topa in pua ahih manin en zong pua ding hi hang. Tua ahih manin ah, hau ding, ci na ngei vet lo ding, direct a vantung lut ding cihte pawl pen na man khin lo hi i theology ah. Bang hanga tua gen i hi hiam cih leh thuakna kihel lo gospel pen lungdamna thu hi lo hi. Sangmangte in a lutang uh ong phum a phum khial lo hi, ute naute. Khalkha, America nuam lo ci hi het lo. Amau a lutang uh ong phum ahi ve. Tun ei inn i ciah ciang tawmcik khat, i inn lam khawng na sang mahmah ta e tun bel. Mikang sangmangte ong pai lai khawngah i nuntakna ngaihsun leu cin. Tuate in ah ong kihmah kha unteh. Tuate in ah tuibuk e, dailen buk e, bang e, nei se lo a, a singnuai gammual khawng zanggawp a i om lai, tua hun lai-a ong zongte ngaihsun leu cin. Lungdamna thu i cih pen Topa in na singlamteh, ka singlamteh ci lo, na singlamteh pua in hong zui in. Ei a ding ciat na na om hi. Tua hangin ah thuakna, gimna i cih khawng a sia hi masa loin Topa min tawh thuak i hih leh metna tampi na na om hi. Topa in ah i nuntakna ciatah mi manpha dingin ong na bawl a, ong na bawl toto a, tua tuni in ah, hih lai-a kep million 100 man eu a au mawk pen ong pian nadingin ah oyster khat in ah na a sak, tua bangin ah hong piang hi. A nihna, kep i cih pen kikhen thei lo hi. Suai khawng kikhen hi. Diamond khawng ki-at hi. A ki-at, a kipuah semsem leh diamond khawng manpha semsem hi. Ahi hangin a kep cih pen at ding hi lo a, ahi bangbang a lak ding hi se hi ve. Tua zong a lamdang mahmah khat hi. Amah ki-at thei lo, amah kipuah se lo hi. Ei a khawng a kipuah ziauziaute pawl, vuhvang khawng omte pawl pen a kep hah mantamte na hi khol lo dan hi. Ahi hang Topa in a gen tua kep manpha a cih pen amah pum khat, ahih kei leh lom khat na hi ding a, tua bangin ah na kikhen thei lo hi. Tua tuni-in ah tawm khat i tel nadingin ah kikhen hi leh at hi leng a kep buppi sia ding ahih manin kuaman na at ngei lo hi. Kep i cih pen size tuamtuamin hong pai a maw, shape, a lim a mel tuamtuamin zong hong pai hi. Tuni-in ah i uang gen nop pen hih lai-ah, hih lai-a pa in kep zong ahi ve. Zon nei. Mihing in zon kinei ciat hi. Zon kinei ciat a, i zon pen a manpha i zon khak ding thupi mahmah hi. A manpha lo zong pawl khawng i hih khak ding zong lauhuai mahmah hi. Zuzuakna khawng thei mahmah cihte pawl pen a phatuam lua hi khol lo hi. Ahi zongin ah khua khata om napi biakinn omna khawng thei lo cihte pawl nawngkai mahmah hi. Sangnaupangte pastor ka sep sungin ah, kum 10 ka sep sungin ah, sangnaupangte kiangah bang gen thei zel ka hiam cih leh, biakna na hat uh leh hat loh pen uh ken hong tel keng. Ahi hangin ah nong kikhop ding uh hi. Pawlkhat bang khat vei zong kikhawm lo. Tui kia in ah, a tui kiat cianga kei kepna nuai-a om ahih lam kitel pan cih bang om ahi ve. A cinat khawng uh cianga siate veh ding khawng, thu ngetsak ding khawng hong lamen napi, a cidam lai uh a khat vei zong hong khuadak lo cih bang om ahi ve. Zon i neih pen a manpha i zon ding kisam mahmah. Ute naute, min Pasian na zong tangtang. Tulaitakin Sen gam a bawlsiatna tulaitakin uang mahmah a, i sanggamte in ah amau nuntakna a pia pawl tawh, ahih kei leh thuakna, gentheihna tampi tawh tua bangin ah nungta uh hi. Tuni-in ute naute, hih lai-a kep thu i gen laitakin ah zon i neih Zacchaeus pen amah Lai Siangtho in a hau hi ci. Ahi hangin ah Topa na zong hi. Hau mahmah napi a hauhna hanga lungkim lo hi. Leitunga mihaute lungkim i sak leh na na lungkim khol lo hi. Ka thugenna ka gen theih German mihaupa, billionaire, a sum pen amah leitunga mihau 20 teelna zong a pa khat, a billionaire i cihte khat pen, amah zong a sum stock-a a koih pen na hoih lolo zong hi mai thei. Zing tho bai in ah a puan hoih taka a suit tawh, a necktie mah tawh kizemin, a mawtaw million 2 man hiam pen tawh tai veuveu in a lup a office mai-ah park ziau in ah, a office sungah lut in ah, a puannuai thau la-in hiah a khadang pana kikap lum ahi ve. A sum tungah a kingak leh stock market penah million bangzah hiam sum ahih cianga amah kikap lele. A billion a bei zong hi kei. Na sum tungah na kingak leh, na nasepna tungah na kingak leh, Medicaid tungah na kingak leh, Pasian tungah na kingak kei leh Topan dokkhia zel e tuate. Ama tung i kingak ding deih hi ve. Ong gawtna hi lo, ong khelbawlna hi lo, ama tung kingak ding deih hi ve. Tuni-in ah hih lai-a Zikhe pen Topa mu nuamin, tutungin siapa in ah i thulu ding bang deih ding hiam ci a, tua laitaka ka kihona ka lungsimah na inn ah kong tam ding hi cih pen om ahih manin ah, zing ciang i gen man leh tua tawh i thulu pen tawh i vaikhup leng maw? I thulu pen gen het lo phot zazen in ah, a tawpna i thulu gen a tawp ding cih bang pian e. Zikhe kiangah Topa in ah, a Zikhe in Jesu a muh nop manin, in a ciamteh ding a i deih khat pen, Topa a na buaipih manin Topa in amah zong buaipih ahi ve. Zikhe in ka zum kah kul, kei ulian khat hing cih tawh ama paulapna zong se loin, tua Topa a na buaipih manin Topa in zong Jericho a teng a giak lo, a paisuak gige Jesu in na innah kong tam ding hi ci. Ute naute, Topa Pasian in ah hih lai-ah Zikhe ama khawm a lunggulhna a na neih pen Topa in ah na na phawk a. A nihna ah Samaria numeinu, Johan a lian 4-na a om nu pen, Lai Siangtho siamte na gen ciangin amau hun lai-in numei in ah pasal ma ngei lo hi ci. Pasal in numei ma gige. Hih nu pen nga vei tak na kimak hi. A gukna pasal pen tawh na teng laitak hi. Tua banga leitung nuntakna, maizumna le amah zong a mel hoih bel hi kha ding hi. Ute naute, a gukna nangawn tawh kiteng thei lai i cih ciangin a dawmsan hi lo hi. Ama tangthu laibu nidangin na sim hing. A laibu ka simna pen bangah hih ci a kigelh ahi ve. Hih nu pen in ah a puan tualpi pen a khe nangawn, a khedap hong sut ciangin a khe pen hoih kisa mahmah hi ci. Tua pen a puan tualpi tawm khat hong kaihto a, a siang mittan bang hong tun ciang pasal mu mahmah lel hi ci ei ve. A hoih tuak dan bel maw? A mai zong hi en hi lo, a khe bek nangawn. A min ding khawng zong om e. A pasalte min khawng, a sepna khawng, tua research hihte in ah upmawh thu zong hi pian kha inteh. A hiang laibu picing khat om ahi ve hih Samaria numeinu ah. Amah tuitawi-a hong pai pen Jesu in Samaria a nawk loh pelmawh hi cici ciate. Topa in ah huanu tuitawi tawh amah a pai kituaksak nuam ahih manin Topa in tua nawk citciat hi. A dangtak peuhmah Topa in ah kimuhpih loin na nei lo hi. Amah in hun na pia hi. Hua lai-a nu pen nga vei tak mi in a koihkhiat hi kha inteh. Ahi zongin a sungtawngah dangtakna nei. A sungtawngah Topa nang hong mu kha leng, nang hong tel kha leng, Messiah kici ka ngak pen hong tel cian leng, kimu leng. Ute naute, Lai Siangtho sungah, New Testament ah, Thuciam Thak sungah conversation kihona pen ah Johan a lian 4-na a sau penpen ahi ve. Johan a lian 4-na a sau penpen hi a, Pilat khawng tawh a kihona a sau a bat hang tom mahmah lel hi. Topa Jesu in mite simmawh numei tua hun tam na pia pen a, tua bek hi lo, nang tawh a kiho kei Messiah ka hi, ci hi ve man. Midangte kiangah Peter in ah nang vantung pana, banga nang Pasian Tapa sathau nilh Khrist na hi a cih ciangin tunglam in hong theihsak hi ci hi ve man. Ka hi hi ci loin tunglam in hong theihsak hi. Ahi hang hih lai-a numeinu kiangah nang tawh a kihopa kei ka hi. Tua Messiah na cih pen tuni nute naute a dangtakte kiangah Topa a hihna kidawksak e maw? Zong peuh leng, kan peuh leng Topa na hong musak hamtang e. Tua hangin hih lai-ah France te mathematics a siam a minthang scientist hi. Pascal pen minthang mahmah hi. Hih ka gen ciang ei lamte khat Delhi a science, Delhi a Saint Stephen a kah a subject mathematics ah 99 mu ei ve. Laivuanpina 99 mu in tua tangval nopa in ah bang gen hiam cih leh, ka siapa in ah za a za hong piak nop loh man hi, a vekin dik khin cih ken thei ing ci lai ei ve man. A laisa hi. Nih le nih gawm bangzah ci-a lu khuatkhuatte a dinga mathematics a scientist ahi ve hih pa. Hih pa in bang na gen hiam cih leh, i lungtang sungah i ci ding hia, i pumpi sungah Pasian a talian ding a hawm khat om hi ci ve. Tua pen na dang lutsak leng tua tawh kituak thei lo. Topa in ah hong bawl cil a kipatin ama luah ding khat, God-shaped vacuum ci. Pasian bek a tat lian nading, amah tawh a kizang ding i ci ding hia, a kilem ding, tua bang Topan bawl hi ci. Tua i ngah madong ei i nuntakna nopmawh kisa, ahih kei leh zon ding mah. Hih pen Saint Augustine in a gen hi a, Topa aw, nang kote pen nang tungah kinga dingin ah, nang tawh kote nang a dingin ah nong bawl hi a, maw, kote nang a dingah nong bawl hi a, nang tungah kong kingak madong uh ka lungtang uh restless, tawlnga thei lo hi ci. Lungkimna i cih pen Topa ah hi a, kep manpha mahmah pen i muh madong i lungtang tawlnga thei lo hi. Tua kep manpha mahmah i muh tak ciangin, ahih kei leh kep manpha mahmah bangin Topan ei zong hong bawl nuam a, tua hong bawl ding na thupi mahmah hi. Sacrifice kisam a, amah in a neih khempeuh zuakin, hih lai-ah i ciamteh ding pen Topa Jesu in tua pa in kep lei zo lo hi ci lo hi. Kep a lei zawh nading van tampi na na nei. Tua a neih khempeuh hong zuak tak ciangin kep manpha penpen lei zo hi. Kikhek kul hi. Nang neih le kei neih kikhek ni cih khat kisam hi. Hih ka gen ciang i neu lai-a i habawh thu hong suak baih mahmah in ah, Than Kik kianga nang ha le, nang ha hoih le kei ha ci-a inn tung bi inn khawng hi lai in, tua lai khawngah innte pawl a bi inn tung khawng i ha kilawn to in ah, Than Kik ha taktak nei leng i lungkim het lo ding hi ven. A tua zong koi pana i tan i ngah khak ahi tam, a Than Kik in zong za ding ahi tam, a Than Kik in zong hong pia ning ei guai, kei a pen tam peuhmah miatmuat in ah hong ci le zong a kilungdam ding hi lo hi. A hiang i nute i pate khawngin khek ding khat, ngeina khat na na nei bel hi pong hi ve. Hih lai-a kep manpha mahmah ama neih tawh khek kul hi. Mi manpha i cihte khawngin na khek toto ahi ve uh, ute naute. Billy Graham te khawng kikep cih taka na kikem e. Amau khek ding, a manpha khek ding nei uh ahih ciang na na kikem suak uh e. A an nek nading an sai bang paipah lo ahi ve mah. A an sai bang mi gina lo a om kha hiam cih ciang, numei gina lo khawng in ah Billy Graham ci-in kawi-in man kizaih kha leh cih lau ahi ve man. Tua ding bek nangawn zong amah kikem ahi ve. Ei pawl in ah i tuah khak le la phamawh lo, i tuah kei le la phamawh lo cih bang piana i vakvak le lawmte mi, Pasian a dingin kep manpha penpen ka hih theih nadingin ci-in mi na na kikem mahmah hi ve aw. Tuni-in ah ute naute, hih lai-a kep manpha i cih pen in ah a man piak kul hi. A man i piak tak ciangin ah ei zong tua a manpha mahmah a nei suak ding hang a, ei mahmah in i nuntakna zong mi manpha suak ding hi hang. Samuel nihna pen ah a lian 24. David in ah kisimpi khat hong bawl dihdih e. Bang dingah Israel-te sim, census, mi simna hong bawl dihdih hiam cih leh, galdo thei bangzah hi pah lel ahi ve. Topa in ah, ehei, nang mihing thahatna kinga ding maw? Israel tuni tan a na suahtakna uh kei hang hi. Galdo thei tul bangzah om, thalkap siam bangzah om, tua tungah kingak ding baih mahmah. Topa in ah te lo. Galte mai-a tai leh pulnatna tawh sih. Amah pulnatna, ni thum pulnatna teel. Tua hong ventak nadingin ah, hih lai-ah meihal biakna, Araunah lo ah va pai ahi ve. Kumpi David in tua pa kiangah bang va ci hiam cih leh, Pa Pasian kiangah mawhmaisakna ahi zong, lungdam kohna ahi zong nei nuam ing, a cih cianga, amah tua gan lo kai-a, bawng kap bangzah hiam tawh lo a na kai pa in, hih ka bawngte zang inla, tua ciangin ka vanzat teng tawh meihal biakna Pasian tung pia in. Kumpi David in ah, kei supna nei loin Pasian ka bia kei ding hi. Kong lei ding hi. Sum le pai a kisam bangin kong pia ding hi. Ute naute, ei lam pan supna a om ciang met hi ve aw. Tuni takin ah ei lam pan supna a om ciangin Topa in met nadingin hong bawlsak a, khat veivei ei lam pan a metna bek i ngaihsut ciangin ah supna na hi zaw hi. In ah Sawltak Paul in zong ama mihihna tuate ka sum a, Khrist hoihna ka ngah nadingin ci-in leina ei lam panin piakkhiat tua na na kisam hi. Stanley Jones pen 1940 le cih pawl lai in ah Independent kim pawl in ah amah India gam a missionary hi khin hi. Missionary lakah laisiam mi minthang hi. Ute naute, tua Kup Topa i cihte pawl hong paite zong laisiam mahmah vive hong pai ei ve ua. Tan 10 ong liai liai cihte pawl hong pai ngei lo ei ve ua. Tua hun lai pek pana hong kipiate pen in ah, Doctor of Divinity nei khawng mah, tuate khawng mah, i pau hong bawlsak i cihte khawng amau a pil mahmah na na hi ei ve ua. Tuni tana ei nangawnin ei pau pen ginataka gelh thei lo zaw lai-in, Mikang pau pana hong sina pau hong bawlsaka lai hong gelhsak i cihte khawng a pilte mah hong pai ei ve ua. Mikang gam nuam kei ci hong pai hi lo. Pasian a dinga kep zonga hong pai ei ve ua. Tua hangin America na lup ding ciang zong Topa hih muna hong lumsak nang hi teh. I thawh ciang zong hih muna hong thosak nang hi teh, ci zel leng bel lungdam huai mahmah ding hi ve aw. Deihna nei-a hih tan hong tun hi teh. Hih mun kong tung ta in a lauhuai mahmah pen Pasian in ah amah i mangngilh khak ding, ei thahatna tawh nungta i hih khak ding Topa in ah deih lo. Stanley Jones a gen leng, aman ah a laibu gelhna Pasian tawh a kihona aw za hi ve. Ka lupna gei-ah ka khuk dinin, Topa Pasian aw, Stanley Jones in ka theih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka theih lohna khempeuh ahi zong, kei i Stanley Jones nang tungah kong ki-ap khin hi, ci-a thu ka nget leh ci, aw ka za hi ci. Aw a zak pen in ah, Stanley Jones, nang a khempeuh nong ap manin ah, Ken zong kei a khempeuh kong ap hi. Ka neih teng khempeuh zong hong ap ngam ka hi, hong ci hi ci ei ve. Ka tapa a kong tat nungsang a dang teng khempeuh zong kong ap hi. Kha Siangtho in ka lu pan hong tuibuakin, tua ni a kipatin, ka dinto a kipatin, kei pa pen mi tuam ka hi hi ci ei ve man. Ka pianthak zawh sawt mah, mission na ka sep zawh sawt mah, ahi zongin ah, tua zah donga ki-apna kong neih ni a kipatin maw, tua zah donga ki-apna kong neih ni a kipatin, ka nuntakna pen a kilamdang ngiat hi. Ute naute, tuni-in ah kep pen haksatna khawng tawh a manpha semsem a kibawl ahih leh, Kumpi David te khawng kumpi ahih nadingin a simtham a, la a phuah teng khempeuh amah guak le Pasian kikal khawnga a tuahte a na hih leh, Joseph pen Egypt gam a dinga mi manpha ahih theih nadingin ah haksatna lampi a na totkhak ahih leh, Topa, nangmah belsekpa, kei tung man bang, na deihna bangin hong sek in, a thumang dingin, tungman in ah deihna khat zong kei ut keng cih om loin, a kiphal bangin ah kei zong Topa, belsek siampa aw, nuntakna bawl siampa aw, lei le van bawl a, bawlkhelh nei lo a, a lampi sialte khat zong a kitaih om se lo a, aksi khempeuh a mina sam a, tua in ah khat nangawn ama lampi ding a sial ah pai diamdiamsak Topa aw, ka lungdam. Na thu Stanley, nang nang a khempeuh nong piak manin, ken zong kei a khempeuh kong pia hi, Pa Pasian in ci. Tuni-in ah ei a khempeuh i cih zong bang ahi zen tam maw? Pasian a dingin bangzah takin a manpha tam maw? Ahi zongin Topa in ah Stanley John i ki-ap bangin ki-ap zen leng, aman ah ama khempeuh zong pia ding hi zen ahi ve. Tua hanga a neih khempeuh zuakin a va lei hi. Topa in ah ama khempeuh i ngah nadingin ah nang a khempeuh nong pia nuam hiam? Nong pia ding hiam? Khat gen lai ni in ah, tua tawh zo ni in ah. Hih ka thugen pen, hih thugentehna pen Daily Bread, kei 77 khawng pan a tua Daily Bread pen kum 30 val khawng na sim e. D. Hahn in ah ama thugentehna a gen hi. Leisung panin ah sik suang tawh, lei tawh kihel a, sik nam hong kitawhkhiat ciangin tua sik lom khat pen, tua ci-in ah sawp siangin zuak leng dollar 5 khawng kikhawng hi ci ve. Ahi hang tua sik pen meisa sungah maw, koih dingin, hal dingin ah, tua pen sakol khedap dingin ah sek leng dollar 70 pan 100 khawng kimu ding hi. Ahi zongin ah tua sik pen mah hal kik leuleu dingin puankhuina khawli a phim dingin ah bawl leng dollar 500 lam kimu hi. Ahi zongin tua sik pen mah tui mei sung mah khul kik dingin ah a ngat mahmah a, tun bel kizang nawn kei in ah, battery vive kizangin, nidang lai-a nai pen a spring a pai hi in ah, aman nai, hih i nai bulhte spring, tuate in ah sek leng dollar 3000 panin 5000 tan kimu ding hi. Dollar 5 man leltak pen dollar 3000, 5000 a suah nadingin meikhuk ah tamveipi a pai kul hi. Tua ciangin manpha semsem hi. Tuni-in ah ute naute, Meikhuk ah kuamah ut hi zenzen khang. Ahi hangin a sek thei pa in ah manpha dingin hong sek hi. Manpha mahmah dingin hong piansak hi. Manpha lo takin dawimangpa in ah America si lel dingin ah hong tun zenzen lo hi Pasian in ah. Dawimangpa in tua lel dingin hong deih hi. Na nuntakna a manpha hong bawl thei Topa, ken kei a khempeuh hong pia ing a cih cianga, aw Stanley, tua ahih leh ken zong kei a khempeuh kong pia hi. Tua Topa Pasian in tuni tak huna ama thu i gen kep manpha pen banga manpha dingin i nuntakna thupha hong pia ta hen. Ute naute, dena i lasak, aw a lamdang e cih pen maw. Tua pen worship te in ah nong makaih thei uh leh, tua pen i din lam mah in ah sa ni in ah, tua zawh ciang ki-apna Pasian kiangah, Topa, kei leltak nong teel lawmlawm, kei leltak nong hel lawmlawm, kei leltak nong seknop lawmlawm, lungdam ing ci in ah, tua bangin ah phatna nei ni in, tua thunget khopna tawh zo ding hi hang. I din lam in ah Topa phatna na na sa ni in ah, worship. A lo mi ka hi zong, a theihna tugulte Topa in kei a dingin a nei. Khovel in a thei lo, khovel in a thei lo, Topa in amah dingin a thei. naupangte khatvei tua la sa kik ni in ah. Topa tuni in ah nang a khempeuh hong pia nuam na hi leh, ken zong kei a khempeuh mah hong pia ing. Ka hihna bangbangin hong kipia ing. Hih pen pianthak nang zong hi thei. Piangthaksate a dingin zong nosuah nading zong hi thei. Ute naute, tua banga thungetna nei nuamte, hih a mai ang pai ding maw? Utna na, thungetna khat nei nuam i hih man, a bul panin sa ni in ah, Pasian in nang hong sawl bang ken hong sam kik nawn lo ding hi ngei. Nang hong sawl bangbangin hong pai le uh cin, Stanley in a lupna gei-a, Pa Pasian aw, Stanley in ka neih khempeuh ka hihna bangbang kong pia hi, a cih tak ciangah a dawng aw pen in ah, ken zong ka neih khempeuh kong pia hi. Tua zawh ka nuntakna kilamdang ngiat hi, a cih pen. Ute naute, tuni in ah la khatvei a bul pan sa suak ni in ah, hong pai khempeuh mailamah nomau kilem bangbangin na ut le khuk din thei, dinsa zong Topa min tawh thunget khopna nei nuam hi hang. Tua dingin ah khatvei na sa kik lai ni a bul panin. Lopi ka hi zong a teng a thugukte, Topa in kei a dingin a nei. Kawlvel in a tei lo, Topa in ama dingin a tei. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, aw na hehpihna. Pa Pasian mai-ah Stanley John, nang nang a khempeuh hong pia na hih manin, ken zong kei a khempeuh kong pia hi, a ci Pasian in hong hopih nuam a, nang hong ngak hi. Ute naute, i vekin ah Pasian kiangah suakta takin i hihna bangbang tawh Topa kiang na zuan ni, thungetna khat nei khawm ni. Pa Pasian, hih bangin ah hun manpha khatvei hong zang khawmsak a, na mainuai a tun dingkhawm thei-in nang sap theihna hun manpha nong ngahsak manin ah lungdam kong ko hi. Nangma min tawh Topa, kip manpha nangman ah na na zang na nei cin ah, tua kip pen Topa, gimna tawpna tawh kibawl kha ta leh zong manpha semsem ahih bangin, tuni-in ah Topa, nangma hehpihna tawh hih lai-ah ka nuntakna uh nangma mai-ah sung hi. Nang kiang hong zuan hi. Ko zen hong it, hong it manin ah lamdang sa hi. Tua hangin Topa, nangmah hong samin nang kiangah hong ki-ap hi. Tuni tak hunin Topa, nangmah na nasepna bangin, na hihna bangbangin, na cihna bangbangin te ka nuntakna hong zang ngiat ta in, hong zang kik ta in. Aw, nang ang sung zuan, nang hong bel, nang kiang hong sam, na hehpihna hong phat uh. Topa, i tak hunin lungdam ni Topa, lungdam thu puak uh. Na hoihna ka tungah hih zah takah nangmah lungdam hi. Pa Pasian, kong ki-apna uh za Pasian in ah, ka nuntakna uh Topa manpha penpen dingin tuni a kipatin ah hong bawl ta hi. Topa Pasian in na guallelhna, na pukna panin hong phong ta hen. Mawhna hanga na tal pahpahna mun panin dingkip dingin Topa in hong lenkip ta hen. Mawhna mah taisan tangtang dingin, Pasian mah delh tangtang dingin Topa Pasian in ama lamah nang hong makaih tawntung ta hen. Topa in ah na nuntakna bangmah lopi khat pen manpha mahmah ama khut ah a bawl thei tawntung ahih manin, belsehpa in na nuntakna manpha dingin hong seksak ta hen. Nong kuankhiatna inn sung in ah nang hangin lei hoih mun suak ta hen. Topa in a zah 30, a zah 60, 100 a po theih nading leitang tua bang a zon laitakin, nang hangin no inn sungah tuahphatna, cidamna, Topa itna, Topa tawh kikholhna, Topa tawh meihal biakna zatkhopna, Topa tawh kihona, nuntakna manpha penpen a suak thei dingin Topa Pasian in nang hong zang ta hen. Topa in tuni-a hih a mailamah nong paikhiatna hong ciamtehsak ta hen. Kal khat bek nong pai nangawn a ngak Topa in nang hong delh pah vingvengin hong ngawngkawi ta hen. A itna singlamteh ah a banzakna in nang hong ngawngkawi henla, na nuntakna hong kilamdangsak ta hen. Thanemsa hong pai na hih leh zong, hih mun panin Kha Siangtho vangliatna hangin thukzaw zaizaw, mihing in a theihzawh loh, a tehzawh loh Pa Pasian geelna in nang tuni a kipatin ama aituamin na nuntakna hong phungfuh ta hen. Pa Pasian, tuate khempeuh nang minthan nading, na vangliat nadingin le nangma gam in ah kote innsung le ka mimal nuntakna uh ah tangzai taka na hong sep nadingin nang mai-ah hong ki-apin hong honkhia ka Topa uh Jesu Khrist minin na kiangah kong ngen uh Topa aw. Amen. Lungdam ei le, Topa, Topa. Beautiful, beautiful. Khangnote sabuai, pahte sim ni maw? Na ciah kei bo, na ciah kei bo, khangnote. Hey, ready, ready. Okay. OBS and then something. Hey.